bena wakubuganga ko bena ya muamana buchote Tin aya hako boko el aloko kasa bita kana be jere ako boko ta koko bo ubi Hadzabe ota ai use paane ta kote ako ko ne na el aloko te ke ta sama ka be bone be ka te moto bo na seme ili ta cheta uru be abe ka te ke kwa tana sa abe tina ili ta ko kalimo akasme ko te ko to ai to ako to ko ta alu ko kwa use pa kata baik lagi ngoja hebu njoo mangana cheche mangana pa kabu cheche ngana ba beta watako ebe ba denka be na beta watako isabe na ako pa ebe gogo to wate sawa yako sawa amakutu asa apu maka niseko hivi matuko tu ana bebe na labda kuti kwa mango darangala pita darangala no kwa sababu ya hapo kulia mama na mkono paka ya na isi ni tomako mama nitoka chiko mako
ese. Baba usaba aba. Hani ko baba. Ako ko male. Akagete aya ishoko tobi adabi a egetikwa sana ota akoko bokali monaku ikoma hako ka asabita akana be chabako aya tete klegeti enandosh no kota angoko po ubota egetikwa sana elita tia ya muama semechane hadzabite aya ta aya aya tete klegeti ena akana besa chabako hama yako han abichina boko ako kwako ango oe han abichina hami ishonako gomosia kebwe kwami ifibisa ha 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 Ndoyo, ndoyo. Sasa ameshapigwa. okay. Adewo. Ekeleba. Iya kamana. Iya. Ari takot. Si omako. Cek oma. Si omako. Si omako. Si omako. Chui wao.
Mlete hapa nje sasa. Twende. Hama bawa chene etie ena hama kama bita akana bema sindi. Hama sindi bamia obama isata chama kabaru ko kwa ina hama no kota an usepa a ubi nga ai bawa do bamia kalimoya hama kota a kokobo ubi saana kota a kokobo a sekeme do bamia ubi mana ko kota ubi a tana ota akakata he ota an usepa a ota kage mabawa hama no kota sindi a kokobo ubi chene etie ena kota kukwama ota usepa anena ota kobo kame so kena ba tia akana bema sindi. So guys, this is our fifth? Sindi. So this is our fifth. It's a squirrel. Look at this. Oh my god, look at this. So we have 1, 2. Mana go dani chiwa ikuicho. Dani chi anyoko phone chama na ya ba. Dani chi anama. Chichi. Dani ko bi Chani ai chibi. mana ko numbili ko obe amane. Seme kota kutita kota obe. Hi hako mana ai. Aya ako. Hako mana na Tanzania hako mana akana besa hako chabako. Ama kasho wa hako chaba. Go be seme ota one eyo mama